uhlulekile uphume sesemncane nakubo umenda uthunyelwa kunwane hamba wejubala kuphuka kati kulindwe hamba wejubala mibo hamba jubala mi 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 This is Amaqaqa, insizwa eziqaqela intaba. Let's all meet on the 27th of November between 3 p.m. and 5 p.m. at Zimbabwe Academy of Music. Kuyobe kudlala indlala. Shoshaya nochothoza sesibangena ngegqomo. Ungasali. Kanti kuyabe kulithwe. akubizwa ozwayo umhlalelo langa asekhona amatiketi aleyo show abiza kuphela $5 thole lakho isikhathi singakahambi abe khona njalo ama-CDs abiza kuphela u-50 kumbe $3 asihlangeni khona Asihlangeni khona. Shoo.